Live. Funktionéiert et? Funktionéiert den Toun? Ass een do am Chat? Nee, nach keen do. Hallihallo, de Jérôme ass nees do. Ah dach. Geet den Toun? Geet den Toun? Ja, Toun funktionéiert, soll jo ausmachen. Wow, d'Sarah ass do an d'Katja ass do. Hey. Samschdes owes an där hutt Iech extra fräi geholl fir Lëtzebuergesch mat mär ze léieren. Respekt. D'Thea ass och do. Mohamed Aisha ass do, Michèle ass do, et klappt, dat freet mech. Gesitt der déi schéi Foto? Jo, gesitt der déi schéi Foto? You see the nice picture? Wou ass dat? Ärer Meenung no, wou ass dat? Um Kierchbierg? Moie Gisèle. Ass dat um Kierchbierg? Michèle schreift New York, jo. Also déi Fotoe fannt der op Unsplash. Dat ass New York, richteg. Unsplash dot com oder dot org, ech weess et net. Unsplash, do fannt der all déi Fotoen. Moien Danielson, moien Olga. Wee vun Äech war da schonn eng Kéier zu New York? Wee vun Äech war schonn eng Kéier zu New York? Moie Fossam, moien Amadou. Nee, war nach kee vun Äech zu New York? Kennt, der kennt jo New York, he? Moien Binga Frédéric, jo. Salut Alexandre. Jo, wee vun iech war da schonn eng Kéier zu New York? Keen? Héiert der mech net? Oder traut der iech net eppes ze soen? Ech, wéi ech geplënnert sinn. Ah, d'Sarah, ech kennen New York. Oh. Pardon, ech war och eng Kéier zu New York. 1991. New York, New York. Den Alexandre war wärend 7 Stonnen do. Ah, d'Gisèle war 1996 do. An ech war och de World Trade Center kucken. Jo. Mee ech mengen déi Foto do ass net vum World Trade Center. Ech mengen déi ass iergendzwou vum Rockefeller Building oder esou eppes. Moie Melraf. Ja. Wëll ee vun Iech dëst Joer nach eng Kéier op New York fueren? Oder hutt der keng Loscht dohinner ze fueren? Lars Sol ass do, moien! Times Square, top of the top. Ech war schonn do, the Statue of Liberty, richteg. Moie Fred Le Monégasque. Mee dat ass schonn impressionant, he, dat ass alles gigantesch, mega vill Leit, ganz vill Stress, et ass alles risegrouss an iwwerall kritt een Hotdog. Et gëtt den Trump Tower. D'Eugenia ass och do. Moien Eugenia, ech war eng Kéier zu New York wéi ech 13 Joer hat. Oder wéi ech 13 Joer al war. Alleng oder mat der Schoulklass oder mat Frëndinnen oder mat Elteren? Alexandre, Ech wëll fir de Marathon op New York fléien, wann en net ofgesat ass. Ofgesat. Voilà, bon. Ech hu fonnt dat ass esou cool. Jérôme Lulling Video Chat an dann New York. Ech maache lo lauter Biller ronderëm d'Welt, worldwide. Ech ginn op Tournée. All Keers eng aner Stad. Gigantesch. Sarah, vill Universitären zu New York. Okay. Hues du e Broadway Play gesinn? Nee, ech war, ech war just 3 Deeg do. 3 Deeg. Mä wann och d'Wall Street net kucken, ech war mat engem Kolleg do. Um, ja, war schon impressionant. Um JFK, John F. Kennedy. Mat mengen Elteren a mat mengen 3 Schwëster. Oder 3 Schwësteren, jo Eugenia. Mengen Elteren. Michèle, D'Leit vun New York hunn den Trump guer net gär. Ass normal. Wann den Donald Trump jidderengem géing eng Millioun Dollar ginn, da wier jiddwereen happy. Mä bon, esou ass dat. If I make it there, I'm gonna make it anywhere. Maja, an ech hunn Äech fir haut elo näischt Spezielles preparéiert. Mär kënnen erëm e bëssen rtl oder Eldoradio oder 100,7 kucken. Mee ech hunn, dach, ech hunn een Exercice extra fir Iech haut preparéiert. Ech weess net méi, wee mech dat gefrot huet d'leschte Kéier. Ech mengen et war d'Michèle oder Larson. Den Ënnerscheed tëschent wéini a wéi. Et kann awer och den Alexandre gewiescht sinn, ech weess et net méi. An da kucke mer eis dat un, deen Exercice. Ah jo, ech muss e sichen. Do ass den Exercice. An wou hunn ech en higesat? Ah, bei den A22. Ja, do. Da weisen ech iech dat. Äh, ja, haut ass äh, ech hunn d'Auerzäit ausgemaach. Firwat hunn ech d'Auerzäit ausgemaach? Wou ass d'Auerzäit? Wou bass du? Ah, do ass d'Klock. An da maan ech hei ähm, Du, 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 du. D'Webcam aus. Sou, also haut ass den 9. Mee 2020, dat ass 10 op 8. An da weisen ech Iech d'Exercicer. Voilà, dat ass d'Säit mat den Exercicer. Dir kennt se, exercice.lu. Alicia Keys. Jo, ech mengen, hatt huet och eppes iwwer New York gesongen, hä? Äh, voilà, an déi sinn den Niveauen agedeelt. An äh, den A22, do hunn ech elo 19 Exercicer, also ech hunn der méi wéi virdrun. Ass wéini ëmmer eng Fro, Michèle? Jo, ech menge schonn. Dat ass eng gutt Fro. Da weisen ech Iech elo den Exercice. Also deen ass hei. Ech hunn nach hien oder him an hei hunn ech nach ee mat Dativ gemaach. Ech war fläisseg. Ech hu vill fir Iech geschafft. Voilà. Ech maachen d'Kamera mol erëm un. Awer ech ginn hei. Ah, ah ech ka jo och, ah dat ass méi cool wann ech d'Kamera ausmaa an dann réckelen ech, da gitt där net duerchernaner an da maan ech d'Kamera erëm un. Haha, super super. Bon, also dat ass den Ënnerscheed tëschent Ah, Larsol huet gefrot. Ech hu gefrot, wéi ass et fir d'Vergaangenheet richteg? Bon, da kucke mer mol. Ech hu mol dësen Exercice hei preparéiert. Ech hoffen, dat hëlleft. Wann net, dann. Muss mer eng aner Kéier nach eng Kéier drop zeréckkommen. Also wéi, wéini, wann. Ja? Wann, dat gëtt am Franséische mat si iwwersat, pour indiquer une condition ou une constatation générale. Wann hie kënnt, if. Wéini, dat ass quand, when. Pour indiquer une heure déterminée ou un moment déterminé. A wéi, dat ass lorsque, pour indiquer un moment déterminé dans le passé, when I was a child. Also wann, wéini a wéi. Ech kann och nach déi englesch Iwwersetzung dobäi setzen, mä da gitt Är mär déi englesch, wéi een dat elo richteg mécht. Kucke mer mol d'Beispiller. Beispill Nummer eent, Wat géingt Der dann dohi setzen? Et reent, da bleiwen ech doheem. Wat setzt Der dohinner? Wann, wéini, wéi? Keen do? 28 Leit déi kucken. Moien, moien, Party people. TH schreift, hien huet mir gesot, wéini hien zu New York war. Jo, dat geet. Katja schreift, wann. Jo. Wann et, ah, ech muss oppassen op kleng oder grouss, hein, ech hunn hei en Ënnerscheed gemaach tëschent kleng wann a grousse wann. Wann et reent, da bleiwen ech doheem, S'il pleut, je reste à la maison, if it rains. Nee Michèle, dat ass net wéi, dat wier an der Vergaangenheet, wéi et gereent huet, when it was raining. An hei ass et if it rains, wann et reent, da bleiwen ech doheem. Jo, da sinn ech emol gespaant. Schreift alles roueg dohinner, den zwee, den dräi, de véier. Voilà. Dat hunn ech extra fir iech haut preparéiert. Jo, ech hunn un iech geduet an ech hu bei mär geduet, Hëllef hinnen, dat ass net einfach. Ah, an da kënnt der den Exercice och doheem nach eng Kéier spillen. Hei ass de Link. Sou. Also, jo, do hutt Der mer eng ganz Rei Saache geschriwwen. Déi, den zwee hunn déi meescht mat wéini, jo, wéini mat groussem Buschtaf, hein, well ass dat éischt Wuert. Wéini kënns du mech besichen? When do you visit me? Quand est-ce que tu me visites? Wéini kënns du mech besichen? I'm lonely, so lonely, I could die. Jo, ah, haut ass de Little Richard ass gestuerwen. Tutti frutti on the Rudi, good golly Miss Molly. Meng Stëmm ass ëmmer nach hees. Si stierwen alleguer. An de Roy, de Roy vu Siegfried a Roy ass och gestuerwen mam Tiger. Schrecklech. Nummer 3, jo dat ass typesch wann dann. If I am sick, then I go to the doctor. Si je suis malade, wann ech krank sinn, da ginn ech bei den Dokter. Do hunn ech eng Aarbechtskolleegin, déi seet ëmmer Van Damme, Jean-Claude Van Damme, il y a Van, il y a Damme. Jo, lues a lues gëtt ee geckeg. Nummer 4, wat hutt Der mer dann do geschriwwen? Jo, Olga, wéi, Gisèle, wéi, Sarah, wéi, Katja, wéi, Larsol, wéi. Richteg. Wéi ech kleng war, dat ass Vergaangenheet, he, war, Imparfait. When I was a child, do hat ech vill Spillsaachen, I had lots of toys, j'avais beaucoup de jouets, wéi ech kleng war. Moien Yvan. 30 Leit déi kucken, op Samschdes owes, ass dat net wonnerschéin? Ech sinn e Star. 30 Leit, Wahnsinn, villmools Merci. Also 5, wat hutt der mer dann do geschriwwen? Deen ass e bësse méi schwéier, hein? 5, jo, wann, huet jiddweree wann geschriwwen? Jo. Wann hie kënnt, da so him, ech géing him uruffen. S'il vient, dis-lui, him, tell him, ech géing uruffen, I, I will call, je, je téléphonerai, dis-lui que je téléphonerai. Des Discours indirect, dofir conditionnel, ech géing uruffen. Et him, c'est un datif. Der kënnt och soen, ech géing hien uruffen. Déi zwee. Uruffen ass ee vun deene rare Verbe wou Akkusativ an Dativ hunn. Nummer 6. Wat huet der mer bei de 6 geschriwwen? Zënter, zënter wéini ass hien dout? Since when is he dead? Depuis quand est-il mort? Zënter wéini? 7. Ah, do si schonn nëmme méi 28 Leit. Lues a lues fänken d'Leit u sech ze langweilen. An der Statistik steet, dass an der Moyenne d'Leit 18 bis 19 Minutten nokucken. Et sinn der, déi bleiwe ganz, et sinn der awer och vill, déi briechen of. Bon, kucken se eng aner Kéier. Nummer 7, also wësst Dir, wat hutt Der dann do geschriwwen? Keen eppes geschriwwen? Ah. Jo, Sarah, wéini? 7, wéini? Wéini? Jiddweree wéini? Wësst Dir, wéini den nächste Bus kënnt? Savez-vous when the the next bus will come? Do you know when the next bus will come? Jo. Savez-vous quand le prochain bus va arriver? Jo. Wësst Dir, wéini den nächste Bus kënnt? An dann Nummer 8. Et muss ee sech waarm undoen. Do hutt Der erëm den et, een. One has to dress hot, one had, one has to put on thick clothes, waarm undoen. Il faut se dresser, il faut mettre des vêtements bien chauds. W et dobausse kal ass, natierlech. Wann, wann et dobausse kal ass. If it's cold outside, you have to put on warm clothes. Muss ee sech waarm undoen, wann et dobausse kal ass. An dann den 9. Ech weess net. Freet le Monegask, Gisèle, wéini hie Gebuertsdag huet. I don't know when is his birthday, je sais pas quand, wéini hie Gebuertsdag huet. An dann Numero 10, dat ass erëm Vergaangenheet, wéi ech beim Dokter war, do huet et dobausse gereent. When I was at the doctor, it was raining outside. Lorsque j'étais chez le toubib, chez le médecin, il pleuvait dehors. Voilà, Monsieur, Dame, huet een eng Fro? Do you have a question? Lachsol, richteg. Hey, dat ass awer gutt gaangen. Bon, ech weess elo net, ob an deenen dote Beispiller sämtlech Méiglechkeeten enthale sinn. So I don't know if in these examples all the possibilities are written down. Donc je sais pas si toutes les possibilités sont dans ces quelques exemples. Ça, il faut voir. Si j'en trouve d'autres, je les ajouterai. Wann ech, if I find others, I'll add them. Wann ech aner Beispiller fannen, da setzen ech se dobäi. Well den, den TA hat eppes gesot mat, ech weess net wéini hie kënnt. Jo. Bon, huet een eng Fro? Keng Fro? Wéi fannt Dir deen Exercice? How do you rate this exercise? One out of ten? Un sur dix? Dix sur dix? Wéi vill Punkte gitt Dir deem Exercice? Fannt Dir deen Exercice gutt? Fannt Dir deen Exercice net gutt? Ah, an ech hunn nach net verbessert. The most important part, dee wichtegsten Deel. Ech muss den Exercice jo verbesseren. Sou, elo verbesseren ech all Är Kopië ganz séier, hein? Ah, dat brauch e bëssen Zäit. Een, also ech maachen de Countdown. Dräi, zwee, eent, go! Wee! We are the champions! Bravo! Alles richteg! Ah, ech weess, de Banannejupp ass frou. Sou, séier erëm ausmaachen, net dass mäi Computer erëm zesummebrécht. Stream Health. Am Moment seet de Computer ass alles ok. Iva seet ganz gutt. Alexandre seet 6 bis 7. Merci Alexandre. Schéck, schéck du en Exercice. Schéck en Exercice dee besser ass. Schéck, schéck. Ech setzen en online. Ech soen och Greetings to Alexandre. Sarah seet et war ganz gutt. Nicole 10. Michèle seet helpful. Gisèle, oh Gisèle, Exercice war gutt an einfach. Jo, wann een doheem am Computer sëtzt, gell, a kann een iwwerleeën. Mee wann s de muss schwätzen, dann ass ëmmer, wéi, wéi, wa, wa, also einfach ass et net. Mee merci awer. Amadou seet 20 vun 10. Ja, Amadou. Perfekt. 32 Leit déi kucken. Ech gi geckeg. Sou, villmools Merci. Bon, äh, dat war deen Exercice. Hein? Äh, wéi vill Auer hu mer? Jo, en aneren Exercice. Wat hunn ech Iech nach preparéiert? Dass mer net ëmmer dat selwecht maachen. Cours vum néngten ass also haut. Den Exercice wann, wéini, wéi, deen hu mer gemaach. Ah. Hei hunn ech en Exercice gemaach. Wat gesitt Dir op der Foto? Ah, dann hutt Der hei. Wat hutt Der hei? Dat, dat sot Der mir elo, wat Dir do gesitt, hä? An ech kommentéieren dat e bëssen. Dat ass eng ganz speziell Plaz aus mengem Liewen. Ah, okay, Alexandre, du hues vu Schwieregkeet geschwat. Du hues d'Schwieregkeet ageschat. Okay, dann ass okay. Kee Problem, Alexandre, kee Problem. Ech verdroe Kritik. Kritik ass wichteg. Meng Schüler soen ëmmer, oh, dat ass alles super, den Exercice ass gutt. An dat ass normal, där sidd léif. Mee bon, wat soll ech soen? Heiansdo brauch ee Kritik. Muss ee soen, hei kuck, dat do ass net gutt, dat do kanns de besser maachen. Okay, da maan ech besser. Ech denken och net un alles, hein. Ech weess och net alles. I don't know everything, je sais pas tout, hein. Je fais semblant. Maja, mat wann ech gleeft eng Nummer dobäi. Jo, dat ass léif. Also Larsol eent, also dir schreift alleguer eng Schwämm. Jo. Alexandre seet eng eng Schwammpist. Jo, dat geet och, eng Schwammpist. 5 Leit, jo kann ee soe Leit. Chunhui Wang, eng Auer 6, vergiess d'Nummer net, he, du muss d'Nummer setzen, ass eng Auer. An da den Alexandre 2, Fënster, jo et hat och ee geschriwwe Fënsteren, he, well et si jo vill Fënsteren. De Fred Le Monégasque hat geschriwwen Fënsteren. Jo, der kënnt soen, dat ass Waasser, der kënnt soen, dat ass eng Schwämm, der kënnt och soen, dat ass eng Piscine. TR schreift, Et ass net erlaabt, Fotoen an enger Piscine ze maachen. Et ass net erlaabt, Fotoen an enger Piscine ze maachen. Jo, ech hunn déi Foto net gemaach. Dat ass eng al Foto. It's an old picture. An ech soen Iech geschwënn, wat fir eng Schwämm dat ass. Dat ass eng ganz speziell Schwämm. 8 Trapen. Nee, Michèle, dat si keng Trapen. 8, ech sollt do, dat ass e Kapp, it's a head, e Kapp, eng Schwammkap. 8 ass eng Schwammkap. Also do, do sinn néierens Trapen, hä? Der kommt hei eraus an den 10, dat ass esou en extra Baseng fir d'Féiss ze desinfizéieren. Hä? Do ass speziellt Waasser an do ass och esou e Knäppchen, do dréckt een dann, da kann een, kënnt esou spezielle Produit fir d'Féiss ze desinfizéieren, fir keng Pilzen ze kréien, pour ne pas avoir des verrues. Malak freet, Ass dat d'Schwämm vu Schëffleng? Nee Malak, net vu Schëffleng, mee ganz no. 10, nee hei si keng Duschen, d'Dusche sinn hei. Hei sinn d'Dusche fir d'Fraen, do ginn d'Fraen duschen an d'Männer déi ginn hei bei beim 10, déi ginn do erof, so they go down at 10 there, they go down an do ass de Männervestiaire an och d'Männerduschen. Huet ee scho geschriwwen wat den 3 ass? Den 3, jo dat dat sinn esou Trapen, dat nenne mär e Gelänner. 3 géing ech soe wier e Gelänner. Jo. Eent ass d'Schwämm, Waasser, also hei Schwammkap. 7, mat 7 wollt ech hei déi Dénger do nennen, wou een drop drop klëmmt an dann an d'Waasser spréngt. An dat nenne mär, Moie Stéphane, dat ass e Sprangbock. Sprangbock oder Fred Le Monégasque seet Sprangbrieder. Sprangbrieder déi si méi laang. Sprangbrieder déi are longer, ils sont plus longs. Hei hei ass just e Sprangbock, do gees de drop an dann spréngs de ran. Wat hutt der nach geschriwwen? Do ass kee Social Distancing, schreift de Julien. Nee, dat la déi Foto ass aus dem Joer 2003. 2003. E Bad fir d'Féiss, jo, dat ass speziell. Dat ass kee Bad, dat ass sou einfach e Baseng oder ech weess net, wéi een dat nennt. Dat ass speziell fir d'Féiss ze desinfizéieren. 6, jo, 6 hunn ech eng Auer, kënnt och soen eng Mauer. 9, Huet schonn ee geschriwwen, wat 9 ass? Nee, nach 9 huet. Ah, jo, där gesitt 9 net, well ech do sinn. Allez hëpp, do ass den 9. Wat ass den 9? Da maan ech mech erëm dohinner. Äh. 9, dat ass, jo, sinn ech mol gespaant. Hei de 5, do hat ech och nach geschriwwen, dat ass e Stull. Dat ass e Stull, wou, wou si drop sëtzen. An do de 4, dat ass e jonke Schwëmmer. Ja, dat gesäit ee lo net esou gutt op der Foto, mee Ärer Meenung, Ärer Meenung, à votre avis, Sinn dat do jonk Mënschen oder sinn dat eeler Mënschen? Pardon. Jo, 9, de Plafong, den Daach, eng Luucht, can be all kinds of things, jo, dat ass alles richteg. E Plafong, eng Luucht, en Daach. Mee Ärer Meenung no, also déi Leit, där gesitt se net gutt op der Foto, se ass e bësse kleng, ech probéieren e bësse méi grouss ze maachen, geet net méi grouss, dach geet nach e bësse méi grouss, nee da geet, da geet et erof. Ah dach, geet e bësse méi grouss, sou. Ärer Meenung, déi Leit op den op der Foto, sinn dat jonk Mënschen? Wéi al sinn déi Mënschen do op där Foto? Wéi al sinn déi? Éischter jonk oder éischter eeler Persounen? Wat mengt Dir? Sarah, Jo, de Plafong. Nicole, De Plafong. Larsol, De Plafong. Richteg, dat ass alles richteg, jo. 5, Eng Bänk. Jo, dat, dat ass, jo, dat ass och eng Bänk, mee dat ass eigentlech eng Heizung. Dat sinn esou Heizungen an do setzen d'Leit sech dann drop. Elo, elo si si al, jo. Jo, Gisèle huet Recht. Also d'Foto ass vun 2003 an elo, dat ass dann, dat si 17 Joer hier. An d'Gisèle schreift, dat ass eng, eng, eng Klass, eng Schoulklass. Jo, Larsol, jonk Leit, jonk well se an enger Grupp sinn, richteg. Also, da kënnt d'Léisung. Dat do, dat ass d'Schwämm vum LHCE. Donc c'est la piscine du LHCE. A wat ass LHCE? Lëtzebuerger Haschisch Club Esch. Ech mengen d'Leit si Mëttelalter. Nee, d'Leit sinn net Mëttelalter. D'Leit déi do, déi hunn 15, 16 Joer, méi net. An da seet ee Mëttel, Mëttel, Mëttelalter. Mëttelalter c'est Moyen Âge, medieval. Si hunn, si hunn e Mëtter, mëtteleren Alter. Si si mëtteleren Alter, mee mir soen dat net. Si sinn Teenager, jo. Richteg, si hunn nach keng 18 Joer. Jonk Mënschen. Jo, wat ass den LHCE? Weess keen dat? LHCE, hunn ech Iech ni dovunner geschwat? LHCE. Déi jonk Leit wëllen net dobausse sinn. Nee, si schwammen. Maja, wat, wat ass LHCE? LHCE. Kee weess et. TA, Richteg, de Lycée Hubert Clement d'Esch-sur-Alzette. Dat ass mäi Lycée. Do sinn ech an d'Schoul gaangen. An dat do ass déi Piscine, wou mär eemol pro Woch, ech mengen et war eemol pro Woch, dra schwamme gaange sinn. Da si mer hei Hei, also hei ass de Lycée, hein, dat ass de Lycée an do ass, dat geet nach esou ronderëm, dat ass alles Lycée an do wou hellgro ass, dat ass d'Kantin. An da si mer hei de Wee erop gaangen an dann hei, dat war d'Receptioun an d'Meedecher déi sinn do eragaangen, do war hire Vestiaire an d'Jongen, si hunn eis getrennt, ech weess net firwat. D'Jongen, déi sinn erof an de Keller gaang, les garçons dans la cave, the boys they went into the basement. An dann am Vestiaire hu mer eis Schwammsaachen ugedoen an da si mer an d'Schwämm schwamme gaang. Ass dat eng olympesch Schwämm? Nee, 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 nee. Lycée Hébert Clement, Hubert Clement. Hubert Clement war e Politiker, mengen ech, vun Esch, Buergermeeschter, Deputéierten, iergend esou eppes. An dofir heescht deen esou. Jo, an an deem, an där Schwämm, do war ech 7 oder 8 Joer, ech weess et net méi. An do voilà, hu mer vill gespillt a mir si vill geschwommen. Mee ech hat awer och heiansdo e Krankeschäin, hein. A wann ech e Krankeschäin hat, dann hunn ech mech hei op d'Bänk gesat oder do an ech sinn net mat schwamme gaang am Wanter, dat ass geféierlech. Alexandre schreift, Gutt, schéin Zäit. Stéphane, wou läit déi Schwämm? Zu Esch, dat ass de Meedecherslycée vun Esch, le Lycée Hubert Clement Esch. Bon, dat ass vun 2003, ech weess elo net, ob se d'Schwämm renovéiert hunn, mee do op där Foto gesäit se genee esou aus wéi ech fir d'lescht, ech war fir d'lescht 1991 an der Schwämm. A lo sinn ech déi éischt Kéier hei mat Äerch erëm an der Schwämm. Jo. An da, ech sinn dann ëmmer do komm, hunn ech meng Féiss propper gemaach an dann hunn ech e Käppert gemaach, e Käppert, bah! E Käppert an d'Waasser an da sinn ech ënner Waasser getaucht bis heihinner. Ja, e Käppert. A Käppert, like this. I went straight into the water. An ech sinn ëmmer gäre ganz séier an d'Schwämm gaangen, well dann hat ech d'Schwämm fir mech alleng. I had the swimming pool for myself. Well déi aner, déi ware méi lues an déi hunn nach geträntelt. Nee Stefan, si ass am Lycée selwer. De Lycée ass hei ronderëm. Do ass de Lycée. Du muss an de Lycée ragoen an da kënnt d'Schwämm. Déi aner hu geträntelt. Geträntelt. So they were wasting time. Ils ont perdu du temps pour s'habiller, tout ça. Moi je suis allé tout de suite dans l'eau. Ech sinn direkt an d'Waasser. I went straight into the water. An dann hat ech d'Schwämm fir mech alleng. I had it for myself. Jo, I was rich for a few minutes. Ech war räich fir e puer Minutten. Et war nëmme Lycée, keng Entrée fir Leit vu baussen. Dach, et war och d'Schwämm fir d'Schüler vum Lycée Garçons Esch, dat ass den LGE. Lycée de Garçons Esch. Dee Lycée ass 8 Minutten zu Fouss an déi hou déi hu kee déi hu déi hu keng Schwämm an dofir sinn déi och an de Meedecherslycée schwamme komm an dann no der Schoul, also owes a samschdes a sonndes, da war d'Schwämm och op fir Aquagym a fir Senioren an esou Saachen. Jo. Dat war meng Schwämm. Ech sinn net op der Foto, he? I am not on the picture. You can check it. I am definitely not on the picture. 2003 I was gone. I hope so. Dat ass méiglech, datt et méi eng al Foto ass. Ah, ah, an nach e klengen e Käppert, e Käppert, e Käppert, he? You dive in, vous sautez dans l'eau comme ça, e Käppert, la tête en premier. Un plongeon, seet een esou, jo. Ah, wat ech, wat ech Iech och nach net erzielt hunn, e klengt Geheimnis, e Geheimnis, e Geheimnis. Do, do sinn och Fënsteren. Do si Fënsteren, do si Fënsteren. An do stoungen ëmmer, wéi nennt een dat, d'Koppelen, les jeunes amoureux, les couples, déi stoungen ëmmer do bei der Fënster. Ils étaient toujours là, accolés, en train de s'embrasser, accolés contre la fenêtre. Jo, the, the loving, the couples, De, wéi nennt een dat am Engleschen? Ech weess et net. De, déi stoungen ëmmer do bei der Fënster. Jo, Lycée Garçons Esch, do si keng Meedecher. Uh, d'Eugenia, hatt ass ëmmer an d'Coque gaang. Wow, jo, d'Europaschoul. Jo, du laachs, hein, Eugenia, du laachs, wann s du déi Schwämm do gesäis, hein. Du hues eng grouss, du hues eng olympesch Schwämm, an da kommen ech mat esou engem Kacka. Mee ech war ganz happy. Mee ech war vill krank. Ech, ech hu mech ëmmer erkaalt. J'ai tout le temps pris des rhumes. Mee ech si gär schwamme gaang. Jo, dat war d'Schwämm. The young lovers, the beautiful lovers, les tourtereaux, les couples, richteg, déi stoungen do bei der Fënster. Lo net méi, he? Mat Corona, social distancing, ah jo, game over. Alexandre schreift, Gutt schéin Zäit mat de verléifte Koppelen. Mir soen net Paren, Paren ass däitsch, eng verléift Koppel. Jo, dat wollt ech Iech weisen. An et war ëmmer ganz waarm an der Schwämm, he? War ëmmer waarm, was really hot mat der Heizung an esou. D'Waasser war kal, ok, mee soubal s aus dem Waasser erausgaang bass, war et gutt waarm. Jo Stéphane, ech war och ëmmer hei. Ech hu Fotoen. Ech war den, ech war den James Dean. Ah, maach mech fäerdeg. Mee du hues verstan, Stéphane, du hues verstan. Ja, bon, ech war zwar elo net immens glécklech an a menger Lycéeszäit, ech war kee gudde Schüler, ech hat vill Stress, mee ech si gär schwamme gaangen, dat muss ech scho soen. Alexandre, elo mat Corona nëmme per Zoom, jo. An d'Michèle schreift, not peeping Toms, Peeping Toms, ech weess net wat dat ass, Peeping Toms, ech kucken no, ech kucken no. Bon, also dat war meng Foto. Wann där och eng schéi Foto hutt, hä, wou mer kënnen e bëssen driwwer laache vu fréier, da kënnt mer se jo mailen, da maachen ech och esou Punkten. Mee dir hutt dat gutt gemaach, d'Schwämm. Also ech ka schwammen, ech si schwamme gaang an jo dann kanns de Brass schwammen, Kraul, Papillon an dann um Réck, um Réck, on the back. Voilà, de Lycée Hubert Clement Esch. Wann déi dat wéissten, all déi wou deemools mat mär an de Lycée gaange sinn, wann déi dat do elo géife gesinn, mee déi kucke meng Clippen net. Mee vläicht gesäit eng Kéier een et an dann denkt en och, de Lulling, deen ass geckeg. Bon, dann hu mer dat gemaach. Wéi vill Auer hu mer nach? Kënne mer nach en Exercice maachen? Wat hunn ech Iech nach matbruecht? Ah, de Programm vum Dag. Loosst mech de Programm vum Dag, wou ginn ech dee sichen? De Programm vum Dag, de Programm vum Dag, wou hat ech dee gemaach, de Programm vum Dag? Ah, de Programm Fir d'Woch, wat war dat dann? Deen ass ze einfach fir iech, dir sidd schonn ze gutt. Ech muss iech e bësse méi schwéiere ginn. Den Dagesoflaf, de Programm vun enger Schülerin, wéi ass deen? Ah maja, kucke mer mol deen. De Programm vum Dag. Ech hoffen, Dir kënnt alles liesen. Maan ech bësse méi grouss. Sou. Ech weess och elo net méi, wou ech déi Foto do fonnt hat, he, vun, vum Lycée. Iwwer Google oder Well de Meedecherslycée, déi hunn esou e Buch erausgi mat enger DVD an op där DVD sinn och Fotoen, ech weess net méi, 100 Joer Lycée oder esou. La Solfred, gëtt et e Schwammteam? Jo, jo, ech war awer, pardon, ech mengen ech war net an enger Ekipp. An dann esou Lycéeë géintenaner geschwommen. Michèle schreift, Peeping Tom ass e Mann deen ëmmer kuckt, hie wëll ëmmer kucken, mee hien ass pervers. Jo. Alexandre schreift, Awer du bass dee Beschten an der Klass mam Lëtzebuergeschen. Alexandre, ech vertrauen der e Geheimnis un, I give you another secret, Wéi ech am Lycée war, wann do ee mer gesot hätt, du gëss Lëtzebuergesch-Enseignant, hätt ech gesot, Bass du geckeg? The failures, the the ones who didn't pass any exam, les gens qui passaient zéro examen, ils sont devenus enseignants de luxembourgeois. Dat ass wouer. Nobody wa it wasn't even a career option, c'était même pas une option de carrière, Lëtzebuergesch enseignant. A lo op eemol ass dat mega sérieux mat Millioune Budget, mat Institution, Institut national des langues, mat Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch, mat Universitéit. Dat ass verréckt, dat ass verréckt. Who knew? Ween hätt dat geduet? Peeping Tom ass e Voyeur. Jo, mä ech war an der Schwämm, ech hu just gekuckt. Si, ech ka jo net derfir, datt si do stoungen. Sou, an da maan ech meng Kamera ëm ewech. Gesitt der dat? Wat, kënne mer dat dann an déi richteg Reiefolleg setzen? Wéi fänkt den Dag un? Mat wat fir enger Nummer? Kënnt der liesen oder ass ze kleng? Alexandre, Hahaha Michèle, Sarah, jo. Sarah seet Merci Michèle. Oder ass et ze kleng? Kritt der et net gelies? Wat ass den Numero eent? Dem de Programm vun enger jonker Schülerin. Wat ass Nummer eent? Which one, which number is the first? Du hues, du waars, du hues missen dee Beschte sinn, you had to be the best, jo, du waars dee Beschten, du waars bestëmmt dee Beschten. Jo, wëll kee mer heihinner schreiwen, wat Nummer eent ass? Wéi fänkt der den Dag? Iwwer 4, voilà. Um 7 Auer stinn ech op, ëmmer un d'Inversioun denken. An dann, wat kënnt als zweet? What's next? Ja, 4, dat ass richteg. An nom 4, wat kënnt nom 4? Olga schreift de ganze Saz. Sou ass et richteg, Olga. Net liddereg sinn. Um 7 Auer stinn ech op. An da kënnt de 7, jo, richteg. Fir d'éischt wäschen ech meng Zänn, schéi mat Inversioun. An dann, ech maan e bësse méi ausernaner, dann ass et méi kloer. Ah, elo ännert et d'Nummer, dat ass natierlech net esou gutt. Ah, bon, mer fannen dat schonn. Jo, wat kënnt dann als nächst? Dann huelen ech de Bus fir an d'Schoul. Also ech hätt de 5 gesat. Duerno drénken ech Kaffi mat mengen Elteren. Kaffi drénken ass breakfast, le petit déjeuner. An dann huelen ech de Bus fir an d'Schoul. Sou. An dann. Larsol schreift den Nummer 5, jo. Olga och um Olga schreift och elo nach just d'Zuel. Oder hat ech dech grad gelueft, Olga? Um hallwer 9 fänkt de Cours un. An dann. Alexandre, Ech wäschen d'Zänn nom Kaffi, soss muss ech eng zweete Kéier d'Zänn botzen. Jo, dat ass e philosophesche Problem. Wäschen ech d'Zänn virum Kaffi oder nom Kaffi? Um hallwer 9 fänkt de Cours un an dono den Numero, wat schreift der mer hei? Do, um de 7, jo richteg. Um hallwer 11 ass eng kleng Paus an dann. Um hallwer 11 ginn ech. Um hallwer 11 ass eng kleng Paus, it's a little break. Jo, an dono, wat schreift der mer dann? Den 9, richteg. Um 12 Auer ginn ech an d'Kantin eppes iessen, niewent der Schwämm, next to the swimming pool. Peeping Tom. Jo, um 12 Auer ginn ech an d'Kantin eppes iessen. A wat kënnt dono? Alexandre den 9. Ah, huet dat, jo, warscheinlech huet dat sech erëm geännert. Nee, 9 kann et net sinn, kann net 9 sinn. Um 12 Auer ginn ech an d'Kantin eppes iessen. Dat ass hei den 10. Jo, 10. Jo, dann änneren d'Ziffer. Jo, dat ass natierlech blöd. Um 14 Auer fueren ech mam Bus heem. An dann, wie kënnt als nächsten? Jo, um 14 Auer fueren ech mam Bus heem. An dann, wat setzt der dann? Wat mécht d'Meedchen oder de Jong, wann en um 12 Auer, richteg, Iva, um 3 Auer ginn ech mam Hond spadséieren. Jo, an dann, F, dat hu mer jo schonn dann do stoen, um 16 Auer hunn ech e Rendez-vous beim Dokter. An dann vun 8 bis 10 maachen ech meng Hausaufgaben an um 12 Auer ginn ech schlofen. Richteg. Sou gesinn ech dat och. An da kucke mer mol, wat geschitt, wann ech dat elo verbesseren. Maan ech och e bësse méi kleng. Check it out, Joe. Ah, wonnerbar, alles richteg. Dir sidd déi Bescht. You're simply the best. Better than. Ech hu keng Stëmm méi. Katastroph. Ech halen ze vill Coursen. Jo, dat ass den Nodeel vum Videochat, ha, do schwätzen ech nëmmen an dir, dir tippt. Mä da sollt dat. Voilà, villmools Merci, datt der matgespillt hutt. Dat huet jo gutt geklappt. Huet een eng Fro? Do you have a question? Nee, da ginn ech elo, wou ginn ech elo? Ah, erëm bei de Jérôme Lulling. Dat sinn ech. Wou ass meng Webcam? That's me. Jo, ass e bësse méi laang hier. Déi Foto ass vu Facebook. Dat ass net einfach déi ewech ze maachen. Du muss iwwer en anere Programm goen, fir se ewech ze maachen. So egal. Sou also automatesch, déi huet déi Foto automatesch geholl bei Facebook. Voilà, Dir kënnt dat dann alles och nach eng Kéier doheem spillen. An da wollt ech Iech elo zum Schluss nach, wat wollt ech Iech elo nach weisen? Do, wat ass dat? De Programm vum Dag, jo hu mer gemaach. Ah, jo. Fir muer, dat ass, muer ass Sonnden, da maachen ech erëm en Atelier um 8 Auer. Hutt Dir vläicht eng Iddi, wouriwwer ech muer soll eppes maachen? Do you have a question? Vous savez sur quoi, vous avez une idée sur quoi je fais un atelier demain? Je ferai un atelier demain sur quel sujet? Une question, eng Fro, una domanda, una pregunta, Wapros? Lachsol, Merci, e schéine Sonndeg. Merci gläichfalls, Lachsol. Ah, Lachsol, pass op, e Méinden. Also moar ass Sonnden ass um 8 Auer, mee nächst Woch maan ech de Videochat um 9 Auer. Alles ëmmer um 9 Auer. Et geet net méi um 8 Auer. I cannot do it at 8 anymore. From Monday on. INL wëll Zoom-Klassen, WDL wëll Zoom-Klassen. Da maan ech de Videochat um 9 Auer. E klenge Resumé. Mee moar Sonnden, Dimanche, Saturday, Sunday ass nach eng Kéier Sonnden, Dimanche, Sonnden ass nach eng Kéier um 8 Auer. An ab nächster Woch ass et um 9 Auer. Ech hoffen dat geet, he? Ech hoffen dir vergiesst mech net. Och um 9 Auer. Jo, geet net anescht. Ja, huet Eugenia seet le vocabulaire familier, argot, voire vulgaire. Jo. Mat mengem Gesiit, he? Jo, Eugenia. An enger Zoom-Klass, awer net hei. Ech kann der hei, ech hat elo scho Problemer mam Peeping Tom. Frédéric seet, Erëm e Bild beschreiwen. Iva seet, Super, um 9 Auer. E Méinden, hä? Monday, Monday. Moar, Sonnden, last time at 8. Wat huet der dann nach hei geschriwwen? Wat heescht den Ënnerscheed téschent geet a gëtt? Domenico, Doriwwer hunn ech schonn e Videochat gemaach. Kuck bei Youtube, ginn, goen, ginn. Do hunn ech schonn en Ënnerscheed, do hunn ech schonn e Videochat gemaach. Hie geet, he goes to school, an hie gëtt Suen, he gives money, il donne de l'argent, oder hie gëtt Dokter, he becomes a doctor. En Atelier fir Gerund, wat ass dat? Enges Joer Dem Tatta säin, ah, dem Tat, dar Tatta hiren Hond. Jo, eng Idee. Schreiwe mer mol op. Ech kéint op d'mannst en Exercice maachen. Deen ass schwéier, dat. Der Tatta hiren Hond. An instead of saying den Hond vun der Tatta, au lieu de dire den Hond vun der Tatta, on dit dar Tatta hiren Hond. Ah, dat ass schwéier. Effektiv, dee feelt nach. Äh, merci fir déi Informatioun, Larsol. Gär geschitt. Äh, wat hutt Der nach? Merci, Jérôme. Schéinen Owend a bis muer. Freet le Monégasque de Genitiv. Schreiwe mer och op. Mä do, do gëtt et net vill. Dat ass séier fäerdeg. Dat si just e puer Beispiller. TA plus eent. Wat heescht plus eent? Ass dat d'Nott fir de Cours? Voilà. Huet soss nach een eppes? Dann wënschen ech iech, bah ech ginn dann erëm op New York, hein? New York, New York. An ech setzen meng Webcam erëm an den Eck. Sou. Ass dat elo gutt esou? Ja. Ah, super. An dann, wéi heescht en? De Bananen-Joe, de Banannejupp an ech, mir soen iech Au revoir. Hein? Spille mer nach d'Lidd vum Tigran sengem Meedchen. Wou ass dat? Do. An jo, schéinen Owend, schéi Rees op New York. Bis moar. Moar 8 Auer, hein? 8 Auer, tomorrow 8 o'clock. Et war vill Spaass. Schlof gutt. Merci Sarah. Au revoir Olga. Merci fir d'Blumm Olga. Jo. Ok, villmools Merci hein. Also ech schalten d'Kamera aus an dann bis moar 8 Auer, 8 o'clock last time tomorrow. Ciao. Stay home, well stay home Mach Lëtzebuergesch mam Jérôme Stay home, well stay home. Stay home, Maach Lëtzebuergesch mam Jérôme. Stay home, well stay home, Maach Lëtzebuergesch mam Jérôme.